Hai sayang, bo beli tuni kamu ngantos ini? Ubo libi aku ngantos kamu, sing teka-teka. Adi kéto sayang, kan majanji jani. Kemudian kamu libi ngantos aku dini. Aduh, kamu sing peka. Masa aku uli tuni ngantos kamu nu santai kéto? Yéh, da nak kéto sayang. Aku nak mara kena macet di jalan. Da nak cemberut kéto nak sayang. Aduh, sing nyidang malu. Men aku harus éngkén jani sayang. Kamu da nak cemberut kéto. Men jani aku harus éngkén pang nyidang kamu maafin aku. Nah, beliang aku baju di mall, atehin aku shopping, mara nyak aku maafin kamu. Eh sayang, maribi lo kamu ke mall. Masa jani biin kamu nagih ke mall? Maribi lo kamu mabelanja 1 juta. Masa jani biin nagih ke mall, ija alihang aku pis. Yén kéné terus aku jeg ngamas ngidang. Nah, yén kamu sing nyak ngatehang aku ke mall, lebih baik kita putus. Aku sing nyak matunangan kamu. Béh, Nyai, mara sing ngatehang ke mall gén nagih putus kamu. Nah, putus ya putus. Ajan kamu cewek mata duitan, matané di pipisé dogén. Wuh. Hah, apa orang? Mata duitan. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan share sebanyak-banyaknya. Dan tunggu video selanjutnya. Semoga terhibur. Terima kasih.